Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Сочире Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗ иртрӗ. Чӑваш Ен унта ҫулсеренех хутшӑнать. Кӑҫал та Михаил Игнатьев ертсе пынӑ делегаци Краснодар тӑрӑхӗнчен чылай ӗҫлӗ килӗшӳпе таврӑнчӗ. Вӗсен шутӗнче республикӑра теплица, селекципе вӑрлӑх хатӗрлекен центр хута ямалли проектсем, Раҫҫей регионӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли килӗшӳсем тата ытти нумай-нумай ҫӗнӗ утӑм. Хура тинӗс хӗрринче иртекен форумра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Сӑмах Анастасия Алангина корреспондента. Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗнче иртекен ӗҫ программи анлӑ та пуян. Пӗр секцири ларура, тӗслӗхрен, регионсемпе федераци хушшинчи бюджет хутшӑнӑвӗсем пирки калаҫрӗҫ. Тӗп ыйтусем шутӗнче субъектсене пулӑшас ӗҫе вӑйлӑлатмалла-и е хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме ирӗк памалла-и, субсиди тытӑмне мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртме пулать. Пирӗн регионсене панӑ полномочисене хӑвармалла регионсенчех, паллах, вӗсене укҫа-тенкӗпе ҫителӗклӗ палӑртса хӑвармалла. Енчен те укҫа-тенкӗне федераци шайӗнчен ҫителӗклӗ памаҫҫӗ пулсассӑн, ҫак полномочисене федераци хӑйӗн патне илсе кайса хӑйӗн ҫак полномочисене выполнять тӑвас пулать. Регионсенчи лару-тӑрӑва форумра пайӑр тимлӗх уйӑрчӗҫ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регион ертӳҫисене кашни субъект хӑй мӗнле аталанма пултарни енӗпе ытларах ӗҫлеме, патшалӑх программисене шута илсе улшӑнусем кӗртме хушрӗ. Чӑваш Ен хӑйшӗн кирлӗ проектсене палӑртнӑ ӗнтӗ. Ренова компани Чӑваш Республикинче теплицӑсем хута яма палӑртать. Вӗсене кӑҫалах 10 гектар лаптӑк ҫинче тума пуҫлӗҫ. Кун пирки Михаил Игнатьев Ренова компанисен директорсен канашӗн ертӳҫипе Виктор Вексельбергпа ӗҫ хутне алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Эпир ҫак теплицӑран тӗрлӗ тӗслӗ салат, помидор, хӑяр тума пуҫлатпӑр. Ҫавнашкалах каласшӑн, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Ҫамрӑксене валли, хӑйсене валли ӗҫ вырӑн пулсассӑн вӗсем ӗҫлесессӗн укҫи те ӗҫлесе пултараҫҫӗ. Уншӑн эпӗ савӑнатӑп. Пирӗн специалистсем, пирӗн ҫынсем ӗҫлеме юратаҫҫӗ, яваплӑха тӑваҫҫӗ, туяҫҫӗ, ӗҫ дисциплинине пӑхӑнса ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Тепӗр пысӑк проект ял хуҫалӑх аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Итали ҫӗршывӗнчи телематика университечӗ Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче селекципе вӑрлӑх хатӗрлекен центр уҫасшӑн. Ку проекта Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Джамбулат Хатуов та ырларӗ. Вӑрлӑх ӳсме пултарнине кӑҫалах тӗрӗслеме пуҫласшӑн. Penso che sia una delle condizioni migliori. Чӑваш Республикин ертӳҫисем пире урӑх ҫӗршывран килекенсене регионта ӗҫлеме хӑтлӑ майсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пире хамӑр бизнеса йӗркелесе яма пулӑшаҫҫӗ. Эпӗ сирӗн тӑрӑхра лайӑх партнерсем тупрӑм, ҫавӑнпа Чӑваш Енре инвестици проекчӗсем хута ярасшӑн. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ Чулхула тата Саратов облаҫӗсен кӗпӗрнаторӗсемпе суту-илӳ, наукӑпа техника, ял хуҫалӑх, культура тата ытти сферӑра тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗ. Районсемпе хуласем 2016 ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Калӑпӑр, тӗш-тырӑ тухӑҫлӑхӗпе Елчӗк районӗ малта, иккӗмӗш вырӑнта Вӑрнарсем, виҫҫӗмӗш вырӑна Ҫӗрпӳ районӗ йышӑннӑ. Кунта кал-кал ӗҫлесе пыракан предприяти чылай. Кӑҫал вара ял тӑрӑхӗсене ҫамрӑк специалистсем явӑҫтарассипе ҫине тӑрсах ӗҫлемелле. Районта иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве республика Пуҫлӑхӗ вырӑнти предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнинчен пуҫларӗ. Чӗпсене кӗркунне шутлаҫҫӗ текен каларӑш Вурнарец предприятире вӑй хуракансене пырса тивмест. Иртнӗ ҫул ҫеҫ фабрикӑра 190 пин пуҫ кайӑк-кӗшӗк ӗрчетнӗ. Ҫӑмартаран хур чӗппи тухиччен вара ӗҫлемелли чылай. Сортланӑ хыҫҫӑн вӗсене ятарлӑ урапа ҫине тирпейлӗн хурса инкубатора куҫараҫҫӗ. Ҫӑмартаран хур чӗпписем тепӗр 31 кунтан тухмалла. Паянхи кун эпир пирӗн предприятинче икӗ таса лини тытатпӑр. Вӗсем пирӗн ашшӗ лини пулать и тата амӑшӗ. Амӑш линине эпир ытларах хаклатпӑр ҫӑмарта шучӗпе тата мӗн чухлӗ чӗп тухнипе. Пирӗн хурсене эпир ӑсататпӑр Раҫҫей патшалӑхӗпех, Калининграда та яратпӑр, даже тата Тюмень те илет пирӗнтен, кам ҫӑмартине илет, кам чӗппине илет. Ҫак агрофирмӑра вара комбикормпа кӗрпе туса илессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта хыр ҫӑнӑхӗ хатӗрлеме пуҫланӑ. Вӑл минераллӑ хутӑшсемпе тата витаминсемпе пуян. Ку выльӑх-чӗрлӗхшӗн усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кӑҫал предприятире урпапа тулӑ ытларах ҫапса илме палӑртаҫҫӗ. Агрофирма ҫӗр лаптӑкӗсене ӳстерме палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх таварне туса илнипе танах ӑна тирпейлесе сутасси те пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна килти хушма хуҫалӑх тытакансем те лайӑх чухлаҫҫӗ. Кӗркунне валли пӗр 16 качака ҫитересшӗн-ха. Качакисем сӗтне лайӑх параҫҫӗ, чистопородный, чистокровный занинский качакасем. Икӗ така тоже чистокровный занинский такасем. Сӗтне лайӑх параҫҫӗ, 5 литр таран параҫҫӗ. Сӗтне ӗҫетпӗр, сӗтӗнчен творог тӑватпӑр тата сырсем тӑватпӑр. Сырӗсем хытӑ, ҫемҫе сырсем. Ҫемьене килӗшет, сӗчӗ тутлӑ. Ял йыш хушшинче тоже сӗтелекен, ачасем валли сӗтелекен ҫынсем нумай. Район кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал муниципалитетри аграрисен 5 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫӗрпӳсем усӑ курман ҫӗрсене ӗҫе кӗртессипе те тӑрӑшса ӗҫлеме тӗллев лартрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев районта демографи лару-тӑрӑвӗ усахланине палӑртрӗ. Медицина тытӑмӗнче вара ҫамрӑк специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ФАПсенче фельдшерсем ҫукки чылай йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Халӗ вырӑнти влаҫсем ҫак ыйтӑва татса памалли ҫул-йӗр шыраҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 2 тата 3-мӗшӗсенче Шупашкарти контур суту-илӳ центрӗнче ҫӗрулми куравӗ иртрӗ. Республикӑра вӑл 9-мӗш хут. Сӑмах май каласан, ҫӗрулмипе ҫыхӑннӑ ҫакнашкал пысӑк ӗҫ-пуҫ ҫӗршывӗпе илсен те пирӗн патӑрта кӑна пулса иртет. Ҫӗрулми туса илекенсемпе, иккӗмӗш ҫӑкӑр сорчӗсемпе тата ӑна ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ технологисемпе Дина Кустова паллаштарать. Ҫӗрулмине тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче килӗштереҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑхра та ӑна иккӗмӗш ҫӑкӑр вырӑнне хурса чыслаҫҫӗ. Пурӗ ҫӗрулмин 5000 яхӑн сорчӗ паллӑ вӗсен пӗр пайӗпе шӑпах Шупашкарти ҫӗрулми куравӗнче паллашма пулать. Ҫавӑн пекех кунта ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем те, тымар-ҫимӗҫ тухӑҫне ӳстермелли эмел сӗнекенсем те чылай. Вӗсем пӗр-пӗринпе усӑллӑ ҫыхӑну йӗркелеҫҫӗ, ҫӗрулми ҫитӗнтермелли ҫӗнӗ меслетсемпе паллашаҫҫӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулсерен пирӗн пата килекен ӑсчахсемпе ҫӗр ӗҫченӗсем йышланса пыраҫҫӗ. Куравра ҫӗрулми ҫитӗнтерме тата ҫӗре кӑпкалатма пулӑшакан ҫӗнӗ технологисене, сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑна пӗтермелли ҫӗнӗ йышши хими хутӑшӗсене сӳтсе явма ҫавра сӗтелсем тата канашлусем иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та «Контур» суту-илӳ центрӗн пӗрремӗш хучӗ сӑпса вӗлле евӗр кӗрлет. Пурте пӗлесшӗн нумайрах, мӗн вӑл ҫӗрулми, мӗнле ӑна ҫитӗнтермелле, мӗнле сортсене илмелле, хушма хуҫалӑхра камӑн пахча пур, камӑн коллективлӑ садра ҫӗр участокӗ пур. Пурте паянхи куна питӗ интересленеҫҫӗ, питӗ калаҫаҫҫӗ, питӗ шӑкӑл-шӑкӑл. Эп куртӑм, ученӑйсемпе калаҫаҫҫӗ, мӗнле чӑн-чӑн лайӑх пахалӑхлӑ ҫӗрулми ҫитӗнтересси пирки. Куравра ҫӗр улмирен 200 яхӑн тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе килнӗ. Кашниех тутлӑ ҫимӗҫсене тутанса пӑхса хак пама та пултарчӗ. Ҫӗрулми куравӗнче каларӑмӑр ӗнтӗ, тӗрлӗрен канашлусем, ҫавра сӗтелсем пулса иртрӗҫ. Паян республикӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра туса илес ӗҫсем пирки эпир те тӗплӗнрех пӗлес терӗмӗр. Манӑн ӗҫтешӗм Татьяна Раевская, корреспондент, Чӑваш Республикин агроинноваци пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗпе Николай Васильевпа тӗл пулчӗ. Халӗ пирӗн республикӑри хуҫалӑхсенче ҫӗрулмие туса пырасси мӗнлерех пырать ӗҫ-пуҫ. Темиҫе ҫул каялла ҫӗрулмие ӑна Мускава та, Ҫурҫӗре те ӑсатнӑ. Халӗ ку енӗпе савӑнмалӑх пур-и? Мӗн каламалла ӗнтӗ, ҫӗрулми отраслӗнче Раҫҫей Федерацийӗнче те, пирӗн республикӑра та юлашки ҫулсенче пӗртак хаксем пӗчӗкрех пулчӗҫ. Ҫавӑн пирки лаптӑкӗсем Раҫҫей Федерацийӗнче Чӑваш Республики пӗртак пӗчӗкленчӗҫ. Но пирӗн продукци, эпир хамӑр туса илекен продукци, пире вӑл хамӑра тӑрантаралӑх темиҫе хут та ҫитет. Ҫавӑн пирки эп ҫав продукцине Раҫҫей тавраш яратпӑр. Вӑл, мӗнле каламалла, ҫав малтан каланӑччӗ, миллион тонна туса илмелле ҫӗрулми тесе. Вӑл программа тума пулать, но ҫакӑнта юнашар параллельно мӗн туса памалла? Пӗрремӗш вӑл ҫак пахалӑх пирки ӗҫлемелле. Рынокра только паха продукци, лайӑх ҫӗрулми, хитре ҫӗрулми, вкусовой качество вӑл лайӑх каять. Тепре пин хамӑрӑн шутламалла специализаци кирлӗ. Кам ҫак вӑрлӑхпа ӗҫлет, кам ҫак апат-ҫимӗҫ ҫӗрулмипе, то есть продовольственныйпе ӗҫлемелле. Тепре пирӗн вӗренмелле, сутма вӗренмелле. Халь пирӗн юлашки ҫулта эпир ҫак 3 ҫул хушшинче 28, мӗнле калаҫҫӗ, ҫӗнӗ е киввисене ҫӗнӗлетрӗмӗр картофель овощи хранилище. Пирӗн халь 60% таран туса илнӗ ҫӗрулмине эпир лайӑхлӑхсӑр хӑва пултаратпӑр. Ҫавӑн пирки пин тепӗр утӑм вӑл ҫак туса илнӗ ҫӗрулмине мӗнле сутма вӗренмелле. Ҫамрӑк пире вӗренмелле ӗҫмек пысӑк партисем тума, логистика тума. и тата коопераци. Вара эпир хамӑр продукцине малла тата сутма пултаратпӑр. Пирӗн продукци Раҫҫей шайӗнче нумай ҫӗре Архангельск пуҫласа Азербайджанта ҫитет, ытти ҫӗре те ҫитет. Анчах юлашки ҫулсенче конкуренци пысӑкланса пырать. Ҫакӑнта пӗн Чулхула облаҫӗ, Мускав облаҫӗ, Брянский, Тюмень облаҫӗсем питӗ пысӑк логистика центрӗсем турӗҫ, пысӑк хуҫалӑхсем пур ҫамрӑки. Ҫавсенчен юлас мар тесе пин ҫав енӗпе, пин каланипе ҫак пӗрлешсе коопераципе логистика центрӗсем туса ӗҫлесе каймалла. Мӗншӗн тесен ӗлӗкхи вӑхӑт иртсе кайрӗ, халь уйран сутаймастӑн. Халь сутмалла пысӑк партисем, пысӑк сетьсене вара продукци лайӑх кайса парать тесе шутлатпӑр. Кунта ӗҫлемелли нумай халь пирӗн. Ну, апла пулсан ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленеҫҫӗ ҫакӑн пек? Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Николай Иванович, республикӑра ҫӗнӗ ҫӗрулми сорчӗсене кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ халь пирӗн? Каласа хӑвармалла, пирӗн Раҫҫей Федерацинче пӗр 50% ытла вӑрлӑхсем, вӑл пирӗн импортный вӑрлӑхсем. Вӑл, мӗнле каламалла, ҫавӑн енӗпе Раҫҫей Федерацийӗн шайӗнче халь программа йышӑнса. Ҫав программӑна пурнӑҫлас тесе пирӗн хуҫалӑх, лайӑх хуҫалӑх, Слава картофелю Комсомольск районӗнче халь вӑл тӑвать проект, вӑл республикӑра пулать, селекционно-семольский центр пулать ҫырулмипе. Вӗсем халь нумай турӗҫ. Кӑҫал вӗсем ӗҫлесе каясшӑн, нумай укҫа тӑкасшӑн ҫак лабораторине. Вӗсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ, мӗнле каламалла, вырӑсла клонированипе, клеткӑпа. Клеткӑран туса илсе, ҫемек туса илсе, питӗ лайӑх вӑрлӑхсем туса, ҫамрӑки ҫак вӑрлӑхсем качествине пӑхса илес пулсан пирӗн 25-30% ӳнерех пулмалла. Халь мӗншӗн тесен лайӑх хуҫалӑхсем илеҫҫӗ Германинчен, Финляндинчен, Голландинчен. Вот ҫав вӑрлӑхсене илме пуҫламалла хамӑр патри хуҫалӑхсенчен. Ҫав ӗҫ халь пирӗн пуҫланса карӗ, шанатпӑр лайӑх пулать тесе. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Шупашкарти вӑйлӑ аталанакан микрорайонсенчен пӗринче Сататлинче ҫӗнӗ автомобиль ҫулӗ уҫрӗҫ. Богдан Хмельницкий урамӗпе Сӑкӑт кӗперӗ ҫинче машинӑсем кӗпӗрленессинчен хӑтарма шухӑшласа кӑларнӑччӗ ӑна. 10,000 ытла ҫын пурӑнакан ҫӗнӗ районта ӑна тахҫанах кӗтетчӗҫ. Ҫавра ҫул чӑн малтанах тимӗр лаша хуҫисене пысӑк ырлӑх кӳме тунӑскер. Анчах та вӑл пархатарӗпе пӗрлех синкерлӗхне те кӳрет иккен. Сӑлтавне Мальвина Петрова тӗпчерӗ. Ваттисем калашле инкек урайӗнчен сиксе тухать. Шӑпах ҫапла пулса тухнӑ та нарӑсӑн вуннӑмӗшӗнче. Каҫхи 5 сехетре кунта хӗрарӑма ҫапса кайнӑ. Кам айӑплине суд палӑртать. Анчах хальлӗхе ҫакӑ паллӑ. Каҫсерен кунти хунарсене ҫутмаҫҫӗ. Алӑра йывӑр ҫӗклем, тепӗр чух ача турттармалли кӳме. Кун пек чух нумайӑшӗ тавра ҫула кӗскетме шутлать, тӳррем кайма васкать. Пӗрисем ӗлкӗреҫҫӗ, теприсем вара уйрӑмах каҫхине машина айне лекеҫҫӗ. Кун пирки халӑх тахҫанах калаҫать. Ҫутӑ ҫукки те, пешеходный переход ҫукки те, естественно, вӑл пурне те питӗ пӑшӑрхантарать. Эпир обычно ҫавӑнта енчен килнӗ чухне вӑл каждый раз килетпӗр эпир, и все время унта свет нихҫан та ҫунмасть. Пӗрремӗш раз малтанах, когда дорогу сдали, и пӗрремӗш кунӗнче, может, иккӗмӗш кунӗнче вӑл свет пулсаччӗ, а кайран ӑна вообще ҫутма пӑрахрӗҫ, пач та ҫутмастчӗҫ. А пешеходный переход пирки, ман шутпа, ҫынсем хӑнӑхнӑ, потому что ҫакӑнтан каҫма. А малтан ҫулне сдавать тӑвӑчченех вӗт-ха вӗсем ҫавӑн пекех ҫӳренӗ эпир. И вӗсем тухаҫҫӗ те, естественно, остановкӑра сразу ку еннелле утаҫҫӗ. Кам вӗт-ха каялла никам та кайса ҫӳремест. Ҫул-йӗр ҫинчи йӗркене хураллакансен витӗр куҫӗ кунти ҫитменлӗхсене асӑрханӑ. Ӑна хута яракансем патне ҫыру та ӑсатнӑ. При обследовании месте ДТП были выявлены недостатки Инкек пулнӑ кун ҫутӑ пулманнине протоколта палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех светофорсем те ҫук. Ҫул ҫинчи ятарлӑ паллӑсем те ҫитмеҫҫӗ. Ҫул-йӗре хута яриччен ун проектне пирӗнпе канашлас йӗркене пӑрахӑҫланӑ. Хальлӗхе эпир пултарнӑ таран ҫул ҫине тухакансене тимлӗрех пулма кӑна йыхравлатпӑр. Хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекенсем чӑнах та хӑйсене нумай кӗттермеҫҫӗ иккен. Йӗрке хуралҫисем ҫынсен пурнӑҫне сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшнӑ вӑхӑтра теприсем хӑйсен тивӗҫӗсене тахҫанах пурнӑҫланӑ теҫҫӗ. На сегодняшний день Хула администрацийӗ заказчик пулнӑ май пирӗн умма лартнӑ тӗллевсене эпир пурнӑҫланӑ. Сарнӑ ҫул тӑршшӗпе хунарсемпе пешеход каҫмалли вырӑнсене транспорт чарӑнӑвӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫулла светофорсем лартмалла. Хальлӗхе ҫутӑ яма ирӗк паракан килӗшӗве ал пусса паман пире. Горсветпа калаҫса татӑлнине ҫирӗплетекен килӗшӳ ҫук. Ҫул-йӗр таврашне хӑтланӑ СУОР ҫутӑ яманнине ҫакӑнпа сӑлтавлать. Заказчиксем кун пирки тахҫанах чан ҫапаҫҫӗ. Не передал до сих пор. Ҫутӑ ҫуккине пӗлетпӗр. СУОР компание ҫыру янӑ. Техника тӗлӗшӗнчи кӑлтӑксенчен хӑвӑртрах хӑтӑлса ҫутӑ пама ыйтнӑ эпир. Ҫапла уҫҫи-хуппине шыранӑ вӑхӑтра ҫӗнӗ ҫул ҫинче хунарсем кӑна мар, ҫынсем пурнӑҫӗсем те сӳнеҫҫӗ. Ахӑртнех яваплӑ ҫынсем ӗҫ-пуҫа пӗр-пӗринпе килӗштерсе туманнине пула ҫакнашкал пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру сиксе тухнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку ыйтӑва чӑнах та татса парасса шанас килет. Эпир те ӑна сӑнасах тӑрӑпӑр. Шупашкар хулин Кӑнтӑр поселокӗнче пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвне вара ҫак кунсенче татса пачӗҫ те. Вӗсем канализаци ҫуккипе нуша курнӑ. Малашне вӑл пулӗ Пролетари урамӗнче вырнаҫӗ. Унпа поселокри 5 урамри 120 ҫуртра пурӑнакансем усӑ курма пултарӗҫ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем халиччен канализаци пулманран самай нушаланнӑ. Кил-ҫуртран тухакан таса мар шыв ятарласа алтнӑ тарӑн пусса юхса тухнӑ. Анчах та ҫакнашкал канализацин пӗр ҫитменлӗх пур. Ӑна тӑтӑшах тасатса тӑмалла. Ку, паллах, кӑмӑла каякан ӗҫ мар. Унсӑр пуҫне хушма тӑкак. Ҫавӑнпа та 5 урамра пурӑнакансем хӑйсен укҫипе проект хатӗрленӗ. Патшалӑх экспертизи ирттернӗ хыҫҫӑн вӗсене канализаци станцине тума ирӗк панӑ. Водоканал пӗрлешӳ ҫак тивӗҫе хӑй ҫине илнӗ. Ӑна хута яма 9 миллион ҫурӑ укҫа уйӑрнӑ. Ҫывӑхра ҫырма пулнӑ пирки ҫӗр айӗнчи шывсем ҫиеле тухаҫҫӗ. Ҫавӑн пирки тата эпир миҫе хӗрӗхе ытла свая заливать шӑтарса заливать туса ярса хутӑмӑр. Халь пур ӗҫе те йӗркеллӗ вӑхӑтра туса пыратпӑр. Йывӑрлӑхсем тулсах тӑраҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫӗнтерсех пыратпӑр майӗпен. Вӑхӑтра ӗнтӗ майӗпен пурте пулаҫ. Халь ӗнтӗ эпир халь вун резервсене лартса хутӑмӑр ӗнтӗ тӑрӑшса. Ну, майӗпен малалла ӗҫлетпӗр. Мӗнпур ӗҫе водоканал ӗҫченӗсем 18-мӗш ҫулччен вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Яваплӑхӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та ку объектра тӑрӑшакансем пахалӑха ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Канализаци туни вара Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансене канлӗ те хӑтлӑ пурӑнма май парӗ. Шупашкарта унашкал урамсем татах пур. Вӗсенче те ҫитес вӑхӑтра канализаци туса парӗҫ. 2 сехет те 50 минут. Мускав-Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫула туса пӗтерсен Шупашкартан Мускава ҫак вӑхӑтра ҫитме май пулӗ. Вокзала Шупашкар районӗнчи Ҫырмапуҫ салинче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Шӑпах унта Мускавран Хусана каякан пуйӑссен чарӑну вырӑнӗ пулӗ. Виҫӗ хутлӑ ҫӗнӗ чукун ҫул вокзалӗ 8000 ытла тӑваткал метрлӑ. Харӑсах 1800 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Вокзал ҫурчӗпе хушма объектсем 10 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырӑн тупӗҫ. Юнашарах автомашинӑсем лартмалли вырӑн та пӑхса хунӑ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнӗ кунта сӑртлӑ-туллӑ. Унсӑр пуҫне Ҫырмапуҫ салинче пурӑнакансен ҫӗрӗсем те вокзал пулас тӗле лекеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та татса памалли ыйтусем сахал мар. Эпир те, наци телерадиокомпанинче ӗҫлекенсем, эсир те, хаклӑ куракансем, тахҫанах кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Иртсе пыракан эрнери пирӗншӗн те, сирӗншӗн те чи кӑмӑллӑ хыпар. Малашне наци телевиденине спутник урлӑ курма пулать. Эппин, пирӗн куракансен, пирӗн туссен йышӗ палӑрмаллах ӳсет. Паян кунччен пирӗн телеканала кабель ҫыхӑнӑвӗнче кӑна пӑхма май пурччӗ. Пралуклӑ телевидени пӗлетпӗр ӗнтӗ, хуласенче те хӑш-пӗр район центрӗнче кӑна пур. Ялсенче ку таранччен тӑван чӗлхепе калаҫакан телевидение курма ҫукчӗ ҫав. Ҫавна кура ял ҫыннисенчен тӑтӑшах ӳпкев сӑмахӗ илтме тиветчӗ. Халӗ вара мехеле ҫитрӗ, эпир сирӗнпе пӗр-пӗрне уҫлӑх урлӑ спутник пулӑшнипе курма та илтме пултаратпӑр. Ҫак савӑнӑҫлӑ хыпар Чӑваш Республикинчен аякра йӑхташсемшӗн пушшех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Кашни иккӗмӗш чӑваш республика тулашӗнче пурӑнать-ҫке. Чӑваш наци телевиденийӗ спутникла эфира тухни пирӗн чӑвашсемшӗн, чӑваш мӗнпур чӑваш халӑхӗшӗн питӗ паха. Уйрӑмах вӑл паха республикӑн тулашӗнчи пурӑнакан чӑвашсемшӗн питӗ паха. Вӗсем ӑна тахҫанах кӗтетчӗҫ, халӗ вӑл уже пулчӗ, пурнӑҫа кӗчӗ. Ҫавӑншӑн пурне те тав тӑвас килет республика Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева, правительствӑна тата мӗнпур Чӑваш наци телевиденинче ӗҫлекен мӗнпур коллектива чун-чӗререн Чӑваш наци конгресӗнчен саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Пӗтӗм республика калаҫни илтсен чун савӑнать, хӗпӗртет. Ытти районсене курас килет, мӗнле вӗсем пурӑнаҫҫӗ. Хамӑр районсене кӑтартас килет. Эп хамӑр пулӑмсене, ҫӗнӗлӗхсене пӗр-пӗринпе паллашса хутшӑнса татах та малалла аталанасса ман шанса тӑрас килет. Наци телевиденинче ӗҫлекенсене манӑн ӑнӑҫу, телей, сывлӑх сунасшӑн, вӑй-хӑват парса тӑтӑрсене татах та чӑвашсене пире савӑнтарма. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ нумай пулмасть 5 ҫул тултарчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем утмӑла яхӑн тӗрлӗрен телекӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Ача-пӑчапа ҫамрӑксем валли те аслӑ ҫулхисене халалланӑ кӑларӑмсем те пур унта. Тӗрлӗрен кинофильмсемпе спектакльсем, концерт программисем хатӗрлетпӗр эпир. Спорт ӑмӑртӑвӗсене, чаплӑ уявсене тӳрремӗнех эфира кӑларатпӑр. Чӑваш пурнӑҫӗпе, йӑли-йӗркипе, кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ кӑларӑмсем тӑватпӑр. Наци телевиденийӗ спутник урлӑ кӑтартма пуҫланине хаҫатсем те савӑнсах пӗлтерчӗҫ. Вӗсенче эсир малашне пирӗн телепрограммӑна та курма пултаратӑр. Тата мӗн ҫыраҫҫӗ-ха хаҫатсем? Калӑпӑр, Хыпар черетлӗ номерӗнче амӑшӗпе ашшӗн ҫулталӑкӗнче туслӑ ҫемьесемпе малалла паллаштарать. Ку хутӗнче Ирина Пушкина корреспондент Елчӗк тӑрӑхӗнчи Чайкинсен туслӑ та пултаруллӑ ҫемйине илсе каять. Малтанласа Шупашкарта тӗпленме шутланӑскерсем амӑшне пӗччен хӑварас мар тесе йӑлтах пӑрахса яла таврӑннӑ. Халӗ вӗсем вӑтӑра яхӑн вырӑнлӑ ӗне ферми 160 гектар ҫӗр. Ҫамрӑк фермер программӑна хутшӑнса ятарлӑ грант илме пултарни те аван пулӑшнӑ ҫамрӑк ҫемьене. Пӗр килте виҫӗ ӑру ҫынни. Пурнӑҫ саккунӗпе ҫапла пулмалла та, ватти пур-тӑк, латти пулатех, тесе ахальтен каламан. Ҫапла пӗтӗмлетет хӑй шухӑшне автор Ирина Пушкина Чиркинсен туслӑ ҫемйипе паллашнӑ май. Чиркинсен виҫӗ ачи те ашшӗ-амӑшне пулӑшаҫҫӗ. Аслӑ Чиркинсен шучӗпе ачасене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларакан чи витӗмлӗ пулӑм – ӗҫе хӑнӑхтарасси. Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫакнашкал ҫемьесем чӑнах та нумай. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ку эрнере ҫак тӑрӑха ӗҫлӗ ҫулҫӳревре кайса килчӗ. Елизавета Зайцева корреспондентпа Олег Якимов оператор Шӑмалак ялӗнче пурӑнакан Львовсен кил-йышӗпе паллашрӗҫ. Вӗсен туслӑ ҫемйинче ҫичӗ ача ҫитӗнет. Ҫапла кашни кунах ӗҫрен таврӑнакан ашшӗне ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ тӗпренчӗкӗсем. Ҫемьере туслӑха мӗн ачаранах туйса ҫитӗнеҫҫӗ. Юрий Николаевичпа Надежда Николаевна вӗсене ӗҫе хӑнӑхтарма та манмаҫҫӗ. Пысӑк ҫемье нумаях пулмасть ҫӗнӗ те хӑтлӑ ҫурта куҫнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вӗсемшӗн чӑн-чӑн парне пулса тӑнӑ. Икӗ хутлӑ ҫуртра пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Юрийпе Надежда пӗр ялтах ӳссе ҫитӗннӗ. Шкула кайиччен пӑхса лараттӑмччӗ. Шкула кайиччен ӗҫлеттӗмччӗ. Вара куҫ илмесӗр шкула ҫитиччен ӑсатса яраттӑмччӗ куҫпа. Пурнӑҫ сукмакне 15 ҫул такӑрлатакан Львовсен ултӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Тӗпренчӗкӗсене ура ҫине тӑратас тата тивӗҫлӗ воспитани парасси вӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта. Манӑн ҫемье – ман пуянлӑх. Эпӗ хамӑн ҫичӗ ача пулнишӗн питӗ савӑнатӑп. Ҫемьере пӗр-пӗрне ӑнланни, каҫарни, юратни. Ахальтен каламан пуль ӗнтӗ ваттисен сӑмахӗ те пур, пӗр ача та нумай, саккӑр та сахал тесе. Мӑшӑр хушшинче чашӑк-тирӗк шӑкӑртатмасӑр пулмасть паллах. Ҫемьере арҫын арҫын вырӑнӗнче, хӗрарӑм хӗрарӑм вырӑнӗнче пулмалла, тет ҫемье пуҫӗ. Ҫемье ҫирӗплӗхӗн мӗнле пӗр-пӗрне юратса пурӑнмалла, хисеплемелле пӗр-пӗрне, ӑнланмалла пӗр-пӗрне. Ачасем пӗри тепринчен кӗҫӗн пулни ҫемьене выльӑх йышлӑ усрама та, пахча тулли ҫимӗҫ ӳстерме те чӑрмантармасть. Ҫак сатур ачасем пуррипе кил ӑш-чикки хӗвел пек ҫуталса тӑрать. Ҫамрӑксене патриотла воспитани парас енӗпе Хӗрлӗ Чутайри шкул чылай ҫул тӑрӑшать. Каччӑсем ҫар атти тӑхӑнсан е ҫар училищине вӗренме кайсан ҫӑмӑлрах пултӑр теҫҫӗ кунта. Ҫамрӑксем хӑйсен хастарлӑхӗпе, пултарулӑхӗпе район шайӗнче кӑна мар, Раҫҫейри ӑмӑртусенче те палӑраҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайри шкулта вӗренекенсенчен кашниех ҫак симӗс тума тӑхӑнса пӑхма ӗмӗтленет. Пӗрре тӑхӑнсан вара ӑна хывас та килмест теҫҫӗ ачасем. Пӗлӳ ҫурчӗ 200 ҫула яхӑн ачасене ӑс-тӑн парать, пурнӑҫ ҫулӗ суйласа илме пулӑшать. Кунта ачасене кӗнеке вулама ҫеҫ мар, патвар та ҫирӗп ӳт-пӳллӗ пулма та вӗрентеҫҫӗ. Ҫав пӗчӗкскерсем пулас кадетсем. Виҫҫӗмӗш класра ҫеҫ вӗренеҫҫӗ пулин те тӗрлӗ ӑмӑртусенче палӑрма ӗлкӗрнӗ. Эпир физкультура урокӗнче стройпа тӗрӗс утма вӗренетпӗр, тӗрлӗ вӑйӑсем вылятпӑр. Кашни ҫулах майӑн тӑххӑрмӗшӗнче эпир стройпа ветерансем умӗнче утатпӑр тата юрӑпа саламлатпӑр. Ҫак шкулта пилӗк ҫул каялла кадет класӗ йӗркеленӗ. Кӑҫал шкул пӗтерсе ҫамрӑксем хӑйсем кӑмӑллакан профессие алла илӗҫ. Вӑй питти каччӑсенчен чылайӑшӗ ҫар училищине кайма ӗмӗтленеҫҫӗ. Черчен те сӑпайлӑ хӗрсем те шкулта туптанӑ хӑюлӑх, ҫирӗплӗх малашнехи пурнӑҫра питӗ кирлӗ пуласса лайӑх пӗлеҫҫӗ. Мана физкультура уроксем питӗ хытӑ килӗшеҫҫӗ. Эпир кунта чупма вӗренетпӗр, автоматпа ҫапӑҫма вӗренетпӗр, тӗрлӗ приемсем та вӗренетпӗр. Вӑл мана питӗ усӑллӑ тесе туйӑнать, пурнӑҫра питӗ кирлӗ пулӗ. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ юрлама юрататӑп. Тӗрлӗ конкурссенче те хутшӑнатӑп, пӗрремӗш вырӑнсене те йышӑнса килетӗп. Ачасене хӑюллӑ пулма, тӗрлӗ ӑмӑртусенче мала тухма Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Эдуард Романов яланах вӑй-хӑват парса тӑрать. Кадет класне ертсе пыракан ачасене яланах малалла ӑнтӑлма вӗрентет, тӗрӗс пурнӑҫ ҫулне суйласа илме те сӗнӳсем парса пулӑшать. Эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ Раҫҫейри, республикӑри ӑмӑртусенче хутшӑнатпӑр, малти вырӑнсем йышӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн юратнӑ наставника Эдуард Васильевич Романова тав сӑмахӗ калас килет. Унӑн урокӗсем, унӑн сӑмахӗсем пире соревновани вӑхӑтӗнче питӗ пулӑшаҫҫӗ. Халӗ ҫак пултаруллӑ ҫамрӑксем ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Мускавра иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Умлӑ-хыҫлӑ икӗ ҫул мала тухнӑскерсем кӑҫал та пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса шанаҫҫӗ. Тата тепӗр шкула кайса килер-ха. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр шкулӗ ҫулсерен Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат ирттерекен конкурсра ҫӗнтернӗ. Кӑҫал «Школа пресс» ятпа йӗркелекен ӑмӑртура Раҫҫейри тӑхӑр регионтан 150 ытла шкул хаҫачӗ хутшӑннӑ. Ял шкулӗн чи лайӑх хаҫачӗ ята вара Муркашсем ҫӗнсе илнӗ. Ҫамрӑк журналистсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр шкулӗн ачисен ҫитӗнӗвӗсем тӗрлӗ енлӗ. Вӗренӳре ҫеҫ мар, юрӑ-ташӑра та ӑста вӗсем. Кашни уявра хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Шкул хаҫачӗн корреспонденчӗсем вара иккӗмӗш килӗн пурнӑҫне тӑтӑшах пичетре ҫутатса тӑраҫҫӗ. Час-часах конкурссене хутшӑнса малтисен ретне лекеҫҫӗ. Хальхинче акӑ Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат ирттернӗ конкурсра ял шкулӗн чи лайӑх хаҫачӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. Нарӑс уйӑхӗнче эпир Ҫӗнӗ Шупашкара кайрӑмӑр. Унта эпир ӑсталӑх класӗнче пултӑмӑр, Мускав журналистсем Мускав журналистсемпе паллашрӑмӑр. Мана унта питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен эпӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Шкул пӗтерсен эпӗ журналистика факультетӗнче вӗренесшӗн. Даниил пекех журналист пулма ӗмӗтленекенсем Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче сахал мар. Уроксем хыҫҫӑн эрнере икӗ хутчен вӗсем ҫак пысӑках мар пӳлӗмре пуҫтарӑнса юлашки хыпарсене сӳтсе яваҫҫӗ, хаҫат интереслӗрех пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитес номере калем ӑстисем Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ ячӗпе кӑларасшӑн. Саккӑрмӗш марта халалланӑ хаҫата кӑларас тесессӗн пирӗн кунта материалсене пухас пулать. Чи малтанах ҫӗнӗ хыпарсем, шкулти хыпарсене ҫутатса парӑпӑр. Школьная пора хаҫат Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче уйӑхра пӗр хутчен 2007 ҫултанпа тухса тӑрать. Кунта тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем ҫӳреҫҫӗ. Пӗрисем сӑвӑ ҫыраҫҫӗ, теприсем статьясемпе репортажсем хатӗрлеҫҫӗ. Ульяна Мокина 11-мӗш класра вӗренет. Кунта вӑл шкул хаҫачӗн редакторӗн ҫумӗ тивӗҫӗсене пурнӑҫлать. Яваплӑхӗ пысӑк тет вӑл. Пирӗн шкулта та вӗренмелле, кунта та ӗҫлемелле. Хӑш-пӗр чухне пӗр килте те статьясем ҫыратпӑр. Шкулсем шкул хыҫҫӑн та кунта юлатпӑр. Хӑш-пӗр чухне каҫпа анчах киле ҫитетпӗр. Вӑхӑчӗ сахалтарах пулин те ҫамрӑк корреспондентсем пӑшӑрханмаҫҫӗ, хаҫата яланах вӑхӑтра кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку ҫӑмӑл мар ӗҫре вӗсене Надежда Варюхина хаҫат редакторӗ пулӑшса пырать. Шкул хаҫачӗ вӑл питех те кирлӗ. Вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем, вӗрентекенсем ҫакӑнта сиксе тухакан пӗтӗм кӑткӑс ыйтӑва татса пама пултараҫҫӗ. Шкулта пулса иртекен лару-тӑрӑва сӳтсе явма пултаратпӑр. Йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть ӗнтӗ. Тепӗр чухне принтер ӗҫлеменни те пулать. Принтер ӗҫлемесессӗн эпир хаҫата хура принтерпа кӑларса ҫакни те тӗл пулнӑ. Хут ҫитменни те пулать, анчах та ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшатпӑр. Шкул саккинченех журналист профессийӗпе паллашни ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫ ҫулне суйласа илме пулӑшать. Тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса мала тухни вара ачасене тата та пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Чӑваш Ен Республика кунне хатӗрленме пуҫланчӗ. Яланхиллех анлӑ ирттерме хӑнӑхнӑ пысӑк уява Раҫҫейри тӗрлӗ регионсемпе пӗрлех урӑх ҫӗршывсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗртме 24-мӗшӗнче тума палӑртнӑ ӗҫ-пуҫ пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейпе. пуҫтарса йӗркеленнӗ пин ачаран тӑракан хор Республика кунне халалланӑ уява илем кӳмелле. Владимир Путин хушӑвӗпе пухнӑ хор ку таранччен Мускав, Питӗр, Крым, Сочи пек пысӑк хуласенче кӑна тухса юрланӑ. Сумлӑ ачасем пирӗн пата килни пысӑк чыс. Ҫавна шута илсе вӗсене ӑҫта вырнаҫтарассипе хӑналас ыйтӑва тишкерчӗҫ. Ҫӗнӗ варкӑш кӳнипе пӗрлех кивӗ йӑла-йӗркерен пӑрӑнмӗҫ. Ҫӗршывӑн пин-пин тӗслӗн ялкӑшакан халӑхсен пултарулӑхне Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем конкурс уҫса парӗ. Тӗрлӗ халӑх кӗвви-ҫеммипе юрри-ташши тата ҫи-пуҫӗ ватти-вӗттине пӗр юхӑма пуҫтарӗ. Ҫак кунсенчех ирттермелле «Русь мастеровая» конкурс чун киленӗҫне ал ӗҫӗнче куракансене вӑй виҫме май парӗ. Тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерекенсем вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене тивӗҫмелле. Кӑҫалхипе пилӗкмӗш хут пулмалли Акатуй вара районсенчи ентешсене кӑна мар, республика тулашӗнчи йӑхташсене пуҫтармалла. Чӑваш кӗвви-юррине янраттарса хула урамӗсемпе ирттерес йӑлана пӑсмаҫҫӗ. Республика кунне халалланӑ уяв тивлечӗпе тӗп хулара кӑна виҫӗ-тӑватӑ кунта 120-е яхӑн ӗҫ-пуҫ ирттермелле. Шупашкарти вуннӑмӗш экономика форумӗ, регионсен 24-мӗш куравӗ тата фейерверксен фестивалӗ. Районсенчен Республика кунне палӑртма пӑрачкавсене шанса панӑ кӑҫал. Вӗсем хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пирвайхи хӗрарӑм-космонавт Валентина Терешкова 80 ҫул тултарать. Ҫавна май Пӗтӗм Раҫҫейпе тӗнче уҫлӑхӗнче пӗрремӗш ятлӑ акци вӑй илет. Тӗнче уҫлӑхне парӑнтаракан пӗрремӗш хӗрарӑм, юратнӑ амӑшӗ, хисеплӗ кукамӑшӗ Валентина Терешкова пӗтӗм тӗнчипе паллӑ та сумлӑ ҫын. Ҫывхарса пыракан ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑна халӗ кашниех саламлама пултарать. Ҫуралнӑ кун тӗлне ҫак ҫырусем юбиляр аллине лекмелле. Открытка ҫырса, ырӑ сӑмахсем каласа 80 ҫул тултарнӑ ятпа ырӑ сунма мана май килчӗ паян. Эпӗ питӗ хавас ҫакӑнпа. Открыткине питӗ тӑрӑшса ҫыртӑм. Валентина Владимировна Терешкова ӗнтӗ вӑл пирӗн тӗнчере виҫҫӗмӗш космонавт пулнӑ Андриян Григорьевич Николаевӑн арӑмӗ. Салам сире Чӑваш ҫӗршывӗнчен теме питӗ хавас. Нумай-нумай ҫул савӑнса пурӑнмалла пултӑр, Валентина Владимировна. Сывлӑх пултӑр, телей, чунра лӑпкӑлӑх пултӑр. Атӑл шывӗ вӑйлӑ кӗрлесе ансан Шупашкар гидроэлектростанцийӗ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкме пултарать. Хӑрушлӑх сиксе тухасран гидрологсем лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнама-тишкерме ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Кӑҫал юр нумай ҫурӗ. Кун пекки 20 ҫулта пӗрре пулать теҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та Шупашкар ГЭСне шыв илес хӑрушлӑх пур. Павел Машинцев кунсерен шыв управӗнчи лару-тӑрӑва сӑнаса тӑрать. Хальлӗхе пӑшӑрханмалли ҫук тет. Мӗнпур гидротехника хатӗрне тӗрӗсленӗ. Инкек сиксе тухсан ӑна сирмешкӗн ГЭСра хурал тӑракан бригадӑсем йӗркеленӗ. Паян гидроэлектростанцире пӗтӗмпе 18 агрегат, вӗсенчен иккӗшӗ юсавра. Апла пулин те ҫурхи шыв таппинчен шикленмелле мар. Гидроэнергетиксем пӗлтернӗ тӑрӑх Шупашкар станцийӗнчен аяларах кӑрлач уйӑхӗнчех пӑр шыв ҫине тапса тухнӑ. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх пирки пӗр самантлӑха та манмалла мар. Кунта пӑр ҫине кӗрсе кайма та, пулӑ тытма та юрамасть паллах. Пилӗк ҫулта виҫӗ монографи. Чӑвашсен профессиллӗ музыкине никӗслекен улӑпсене халалланӑ кӗнекесен ярӑмӗ йышланчӗ. Степан Максимов, Василийпе Геннадий Воробьевсен пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе паллаштаракан кӗнекесен йышне Федор Павлов композитор ҫинчен ҫырнӑ сумлӑ хайлав пуянлатрӗ. Авторӗ Михаил Кондратьев. Поэзи, проза, драматурги, илемлӗ литературӑри туратсене пӗр чӑмӑрта тытма пултаракан талант вӑл Федор Павлов. Чӗрӗлӳ тапхӑрӗнчи сывлӑшпа пурӑннӑ Ломоносов пек тӗрлӗ енлӗ гений, композитор, ҫав вӑхӑтрах юрист. Хӑй ҫине нумай илнӗ тен ҫавӑнпа ытла та час, 39-ртах сӳннӗ ҫӑлтӑр. Ун пирки калаҫаҫҫӗ, ӑна тишкереҫҫӗ, анчах ку таранччен уҫҫи-хуппине тупайманнисемшӗн тупсӑм ҫиеле тухрӗ. Паллах, Кондратьевӑн кӗнеки паянхи пурнӑҫра тавлашуллӑ ҫак Федор Павлов паллӑ пурнӑҫӗнчи тата пултарулӑхӗнчи уйрӑмлӑхсене уҫса панипе паллӑ. Эпир ку таранччен пӗлмен япаласене ҫӗнӗрен ҫӗнӗ куҫпа пӑхса тишкерӳҫе тунӑ хыҫҫӑн пире ӑнланмалла ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑн пысӑк тав. Йывӑр та синкерлӗ пурнӑҫри пулӑмсем автор хайлавӗсенче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ан тархасла, санпа пӗтӗҫсе пурнӑҫ суранӗ тинкерлеме ҫук. Хӗрхен мана. Хӑйне чапа кӑларнӑ ялта драмӑри пекех Федор Павлов юрату техӗмне тутанса курайман. Чӗрине шӑнӑҫайман ылханлӑ юратӑвне те, савӑнӑҫне те хут ҫине куҫарнӑ. Пурне те ҫакна Михаил Кондратьев ҫапӑнса тухнӑ кӗнекинче тивӗҫлӗн палӑртса хӑварнӑ. Тӳррипе каласассӑн, вӑл вӑхӑтри улӑпсен пурнӑҫӗ шӑпи синкерлӗ пулса тухнӑ. Тӳррипе каласан, 39 ҫула ҫитичченех вилнӗ ҫын мӗн кӑна туса ӗлкӗреймен вӑл, Федор Павлович. Ӗмӗтленнӗ, шаннӑ, анчах та нумайӑшӗн пурнӑҫланнӑ пулсассӑн та тӗп ыйтӑвӗсене татса парайман ахӑртнех. Вӗҫленмен сӑмахне тӑсакансем пур. 125 ҫул каялла ылтӑн ту ҫине хӑпарма ҫут тӗнчене килнӗ талантӑн ӗмӗт-шухӑшне паян ҫунат хушаҫҫӗ урӑххисем, Михаил Кондратьев пек улӑпсем. Кӑларӑмӑн вӗҫлев пайӗнче каллех Сочине таврӑнатпӑр. Ҫак хулара пӗтӗм тӗнчери виҫҫӗмӗш ҫар вӑййисем иртрӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхне ҫитӗ спорт тӗсӗнче 25 ҫӗршывран килнӗ ҫар спортсменӗсем тӗрӗслерӗҫ. Медальсен пуххипе Раҫҫей ушкӑнӗ мала тухрӗ. Пирӗн ентеш Татьяна Акимова биатлон енӗпе спринтра чупса кӗмӗл тата ылтӑн медальсем ҫӗнсе илчӗ. Ҫарти тӗп спорт клубӗн кӗҫӗн сержанчӗ Татьяна Акимова 11-мӗш номерпе старта тухнӑ. Пӑшалпа пемелли тапхӑра икӗ хутчен йӑнӑшмасӑр парӑнтарнӑ. Мала тухассишӗн Тея Григорин Словени спортсменӗпе тупӑшнӑ вӑл. Финиша унтан 43 ҫеккунт юлса килсе кӗмӗл медале тивӗҫнӗ. Раҫҫейшӗн чупакан Ульяна Кайшева виҫҫӗмӗш, Галина Нечкасова пиллӗкмӗш тухнӑран пирӗн хӗрарӑмсен ушкӑнӗ пӗтӗмпе ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Халӗ 26 ҫулхи Татьяна Акимова Раҫҫей ушкӑнӗпе пӗрле Кӑнтӑр Корейӑна Олимп вӑййисем умӗнхи старта тухса кайнӑ. Пченчхан хулинче пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫласа пиллӗкмӗшӗччен тӗнче кубокӗн ҫиччӗмӗш тапхӑрӗ иртет. Татьяна Акимова биатлонистка тӗслӗхӗпе хавхаланса ку таранччен спортпа ҫывӑхланса ҫитейменнисем те йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ. Тӗнче чемпионӗ ятне ҫӗнсе илнӗ спортсмен хӑй телейне Муркаш районӗнчи Калайкасси тӑрӑхӗнче шыраса тупнӑ. Вячеслав мӑшӑрӗ паллӑ биатлонист. Шӑпах ҫакӑнта пултарулӑхне туптанӑ вӑл. Хӑй вӑхӑтӗнче вара вӗсем ахӑртнех Юрий Федотовран та тӗслӗх илсе тӑнӑ. Ун ячӗпе ирттерекен 15-мӗш ӑмӑртӑва хутшӑнакансене Акимовсем телеграммӑпа саламларӗҫ. Калайкассипе кӳршӗллӗ Сыпайкасси ялӗнчи Федотовсене ку тӑрӑхра пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Иван Павлович вӗрентекенпе Любовь Васильевна колхозри хастар ҫемйинче ҫичӗ пӗртӑван кун ҫути курнӑ. Пилӗк ывӑл та икӗ хӗр пурте тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулса тӑнӑ. Чи кӗҫӗнни вара Юрий Федотов хӗллехи нумай енлӗ тупӑшура Чӑваш Республикин чемпионӗ ятне тивӗҫнӗ. Пурнӑҫран уйрӑлнине пӑхмасӑр ӑна сума сӑвакансем кашни ҫул йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тухаҫҫӗ. Кӑҫал та ҫаплах пулчӗ. Республикӑн 16 районӗпе тата Мари тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ спортсменсем. Пӗтӗмпе Муркаш ҫӗрӗ ҫинчи ӑмӑртӑва 219 хастар йӗлтӗрҫӗ хутшӑнчӗ. Калайкасси шкул ҫумӗнче иртнӗ ӑмӑрту чӑваш ҫамрӑкӗсем Юрий Федотов пекех хӑюллӑ та вӑйлӑ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Пиччӗшсен тивлечӗпе Юрий Федотов ячӗ-сумӗ иксӗлмест. Ҫулран-ҫул сумлӑ ятне асӑнса ҫамрӑксем старта тухнипе кӑна мар, пуҫланӑ пархатарлӑ ӗҫне Татьяна Акимова пекех тӑснипе те. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те ӑмӑртаҫҫӗ. Уйра кӑна та мар, хирте кӑна та мар. Йӗлтӗрпе чупассипе, тракторпа каяссипе, сӗт сумалли хатӗрсене сапаласа пуҫтарассипе. Хӗрлӗ Чутайра иртнӗ ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫисем ку эрнере Новосибирск тӑрӑхне тухса кайрӗҫ. Пирӗн лыжниксем вӑйлӑ, полиатлонистсем вӑйлӑ, гиревиксем вӑйлӑ. Ҫав иртнӗ вӑйӑсенчен планкӑна аяллантарас килмест. Лайӑх ӑмӑртасса шанатпӑр. Ултӑ районтан пухӑннӑ спортсменсен ретӗнче ҫемйипе хутшӑнакансем те пур. Канашпа Йӗпреҫ районӗсен чысне Егоровсемпе Ефремовсем хӳтӗлеме хатӗр. 2002 ҫултанпах ҫак ӑмӑртусене хастар хутшӑнакан Галина Павлова вара кӑҫал сӗт сӑвакансемпе тупӑшма ятарласа хатӗрленнӗ. Полиатлон, лыжи пире калама юрать, йӑлӑхтарчӗ. Унта ӗне сӑвас ҫук, сборка-разборка доильного аппарата. Мӗн пур клапанӗ, мӗн пур мӗннисене веҫ отсоединить тӑвас пулать. Кашни детальне, кашни детальне уйӑрса, кашни детальне калла пуҫтармалла. Хӑвӑртлӑхне пӑхаҫҫӗ, тӗрӗс пуҫтарнине пӑхаҫҫӗ. Православи тӗнӗпе пурӑнакансемшӗн тунтикун аслӑ типӗ пуҫланчӗ. Вӑл ҫичӗ эрне пырать, чи ҫирӗп типӗ шутланать. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленет, тепӗр кунхине вара чи ҫутӑ та аслӑ уяв Мӑнкун. Иисус Христос пушхирте 40 кун типӗ тытнӑ. Ҫак пулӑма асӑнса православи тӗнне ӗненекенсем те апатран тытӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче чиркӗве килсе кӗлӗ туни ҫылӑхсене каҫарма пулӑшать, чуна та лӑплантарать. И любославного животу. Кӑҫал Аслӑ типӗ нарӑсӑн 27-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Ҫак вӑхӑтра хирӗҫсе кайнӑ ҫынсемпе тата Турӑпа туслашма, хӑвна ӑнланма тӑрӑшмалла. Пӗр-пӗринпе вӑрҫӑнма усал сӑмах калама юрамасть, чунпа таса пулма тӑрӑшмалла. Турӑ умӗнче ыйтман, хатӗрленмелле, а мӗнле ответ памалла Турӑ умӗнче? Ҫавӑнпа эпир вӑй ҫынтан тӑрӑшатпӑр, тӑрӑшатпӑр. Господи, Турӑ пулӑштӑр, и мана та ҫавӑн пекех ӳкӗнсе Ҫӳлти патшалӑха кӗме. Типӗ вӑхӑтӗнче чуна кӑна мар, паллах, ӳт-пӗве, кӗлеткене те тасатмалла. Аш-какай, сӗт тата ҫӑмарта ҫиме юрамасть. Ку вӑл пач апат ҫиме юраманнине пӗлтермест ӗнтӗ. Калӑпӑр, ачасене, чирлӗ ҫынсене типӗ вӑхӑтӗнче те ҫителӗклӗ апатланма сӗнеҫҫӗ. Спортсменсен те выҫӑлла спортзала кайма юрамасть. Пулас амӑшӗсен те апата тиркесе тӑмалла мар. Паллах, кашнинех хӑйӗн мӗн чул ҫимеллине пӗлмелле. Наци телевиденийӗ сире ҫирӗп сывлӑх сунать. Канмалли кунсене усӑллӑ ирттермелле пултӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.